Sensitization of students on psychoactive substance use with musical concert ki thorum ngasi Manipur lenga ki social welfare loisang nasinduna Baiga Chandra Open Air Theatre Board pangthokhrei afaba hiramda matau tambadi fai adubu aikhoida mangzagadaba oirabadi fana fazaba oirabasu matau tamloidabane miyamna nisadagi lapna leibiyo haina Social Welfare Minister Okram Henry na haikrei All Manipur Muslim Students Organization AMSO lingkhat khibagi kunga mangarak suba kumon palan ga loinana Silver Jubilee gi thoram ngasi Imphal gi GM Hall da pangthokhrei Maitei Pangal singna thabak changba amadi awangba thaki mahai masin tambada chada mari gi reservation pinaba thausil athubada thabak to onthokpiu haina lengak ta taksilakli Tare suba pay and regulation lisingani tara nipan state asigi leidiba lenga ki college singi oja singda mapung fana chana lu haina taksiladuna Federation of Government College Teachers Association Fegok tana kanglon 9 na changsilakpa khongjangi kungani thoini suba numitanga si oja singna thabak leptuna Manipur College da wakat mi famduna khongjang changsinkrei Ngasi nungthil pung amarom taba matamda Imphal West District Police Commando gi kangbu amana Singjamai Waikom Laikai Upper Primary School manaktagi aina thingkraba lalhobalup ke YKL gi active member ama fare Police dagi fangba pawda faraba miyoi adudi Singjamai Waikom Laikai dagi chahi humpu suraba hizam ibohol kawi Faraba miyoi asina haidorakpagi matungina mahaglup asida kumjali singani tara tareta litpa kauba lilando lampaktagi miyoi asigi makhada thabak torokpa horaki mongondagi Chinese hand grenade ani ga loinana detonator mari fagatpa ngamki tungda fagalaba polam singa loinana miyoi adugi mathakta makhataba aingi oiba thabak lokhanaba Singjamai police ta sinakrei Myanmar da lanmina sasan paishin krama matung laibak aduda oirakliba fiba madugi matangda Jo ethnic ki miyambu Mizo Students Union na Mizoram da changjafam piba pamle khongthang asi Myanmar da waste toba khutlai paiba loop singna makhoigi imung manungi miyoi singidamak Mizoram da eslam pinaba haijarakpagi matungina laukhalakibane